Xefe Suku Bidau Santana João Paulo hateten, subsídiu dolar amerikanu 200 diskrimina Polísia Nasionál Timor-Leste ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Xefe Suku Bidau Santana João Paulo hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Vise-Ministru Estatál Lino de Jesus Torrejão iha postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Ohin ami mai enkontru ho Vise-Ministru ne'e, atu ko'alia sei bele mós, prontu, iha parte ita halo, dala ruma ita haree diskriminasaun hotu. PNTL labele simu, F-FDTL bele simu. Entaun, ne'e kestaun sira-ne'e ami hato'o hela ba iha parte Vise-Ministru, ohin ami ko'alia hela tenta. Depois ami ko'alia tenta mós haree ba família sira ne'ebé maka naran laiha, balu iha, naran laiha, balu naran iha, ou situasaun sira ami hato'o hela ba Vise-Ministru, ami enkontru. Atu buka solusaun ba iha 2023, ou ne'e ami hato'o situasaun sira. João Paulo haktuir tan, Komandu PNTL rasik mak fó sai katak labele, maibé parte F-FDTL laiha informasaun. Prontu, tanba ha'u la hatene, iha parte polísia ne'e, komandu rasik ne'e hatete katak ne'e orientasaun husi komandu hatete ne'e labele. Mas parte ita-nia F-FDTL mak ne'e ita ladún hatene ba ida-ne'e situasaun, ida-ne'e situasaun. Ne'e ida-ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.